Любовь Луковцева тиэргэнин иһиттэн кыһыҥҥы хаһааһын хомуйар. Хаптаҕаһа моонньоҕоно ситэн отонун хомуйан олороллор. Дьэдьэн, малина өссө да минньигэс аһынан дьиэлээхтэри күндүлүүллэр. Үтүө сайын туран оҕуруот да үүннэ, барыанньа ыалгыта да хаһаанныбыт диэн хаһаайка үөрэ кэпсиир. Бастакы сылбар кыра, кыра биэдэрэнэн ылбытым. Онтон кэнники үстүү, икки сыл үстүү биэдэрэнэн ыла сылдьыбытым, быйыл была иккилэ биэдэрэнэн ыллым. Үс сылтан бэттэх моонньоҕоҥҥо улаханнык тыаҕа таххыбаппын. Бу мантан үргээбиптим сөп буолан тоол бара кэлэ оҕолор үргээтэхтэринэ ону бискэлэр. Ааха. Үчүгэй оттон сүрэхпитин быарбытын барытын ууран хайыыбыт үүннэрэн турдахпыт. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дииллэринии билигин хара тыа иһэ толору сир асчыт. Ким бэйэ сииригэр, ким эрэ атыыга диэн хомуйар. Жанна Попова уон сылтан бэттэх дьон сакааһынан сир аһын арааһын хомуйан атыылыыр. Быйыл сүүрбэччэ биэдэрин үргээтим. Чэ, холбоон. Уонна барыта атыыга. Покровскайдар, Намнар уонна Майалар ылаллар. Куораттар элбэхтэр. Уонна бу Ытык Күөл иһигэр Таатта улууһугар эмиэ дэриэбинэлэртэн эмиэ ылаллар. Атыылыыр барыстаах. Ытык Күөл олохтооҕо Сардаана Андросова былырыын ордук отонун АПО нөҥүө туттара сылдьыбыта. Харчытын тута ууран биэрэллэрэ табыгастаах курдук этэ да, тутар сыаналара намыһаҕа астынарбатаҕа диир. Улахан дьиэ кэргэн буоллаҕына, били элбэх оҕолоох бары бииргэ тахсаннар элбэх киһи элбэҕи үргүүрэ биллэр буоллаҕа дии. Били үргээбит туох үүммүт сиригэр түбэстэхтэринэ, оннук элбэҕи туттардахтарына үчүгэй. Онтон аҕыйах киһи буллаҕына, аҕыйах тугу үргээн аҕыйаҕы туттардаҕына барыһа суох эбит. Мин былырыын буоллаҕына бу кэргэминээн иккиэ буоламмыт уон биэдэрэни туттарбыппыт. Уонна соччо барыһа суох эбит диэн санаатыбыт. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр буллаана киилэнэн туталлар эбит Инньэ гынан буллаҕына били барыһа уох. Орскуоккун саппат эбиккин. Дьон ыраах айантан толлубакка үстүү-түөртүү хонукка хоно сытан сир астаан кэлэллэр. Кэлии барыы ороскуота киэҥ сиринэн тэлэһийэ хаамыы, сыраны-сылбаны эрэйэрэ баар суол. Онон атыыланар сыана араастаһыан сөп. Тааттаҕа быйыл сугуну 4-5 тыһыынча солкуобайга, моонньоҕону 3 тыһыынчаҕа атыылаатылар. Бу курдук дойдубут биир баайа сир аһа силигилии ситэрин сиэрдээхтик үргээн, сөптөөхтүк харайан астаан-үөллээн, дьоммут-сэргэбит аһа-үөлэ кэмтэлээх минньигэс буоллар, уһун унньуктаах кыһыны этэҥҥэ чөл туоруохпут этэ. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Күнтэн күн, Таатта.